Пожӧг сикт ылӧдз нималӧ аслас енбиа быдтасъясӧн. На костын эмӧсь гижысьяс, композиторъяс, сьылысьяс, мастеритысь зарни киа йӧз. Бӧръяяссӧ сиктын медся кокни аддзыны. Сӧмын колӧ корсьны медся мича да чуймӧдана керкасӧ. Шуам, тайӧ стрӧйба бокті вом паськӧдтӧг некыдзи он мун. Окота матысяньджык видзӧдлыны пуысь вӧчӧм лэбачьяс да звер пӧтка вылӧ. Татшӧм аслыспӧлӧс серпасъяссӧ ас киӧн вӧчӧ Владимир Шомысов. Сыкӧд ми паныдасьлім нин тӧрыт. Аслас велӧдчысьяскӧд сійӧ век мыйкӧ выльтор думыштӧ да вӧчӧ. Мыгӧрсьыс ёртӧг ме босьтім Сыктывкарысь соборыслысь мыгӧрсӧ, перекомыс вӧчны чертёжъяс челядькӧд, сэсся вӧчавны шаблонъяс, колокольчикъяс корсялім, специально ставсӧ колӧ резьбаӧн ставсӧ тыртны, чумӧдны, и татчӧ образъяссӧ тэчны. То есть енув пельӧс, аслыспӧлӧс енув пельӧс. Татчӧ позьӧ ӧшӧдны лампадкаяс, так тадзи ӧшӧдан тайӧс, улысас татчӧ лампадка ӧшӧдны позьӧ. Эз вунӧд мужичӧй и Великӧй Отечественнӧй войнаын вермӧмлы 70 во тырӧм йылысь. Аслас велӧдчысьяскӧд сійӧ лӧсьӧдіс лыйсьысь автомат. Пуысь. Война вывса мед нималана оружиеӧн. Потом аж вагына. Вот автоматыс даже мыйкӧ, тайӧ вӧчӧм сідзи, мый тайӧ кыдзи заряжайтчӧ и лыйсьӧ. Уджалан автоматъяс. Автоматсӧ ми вӧчим октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль. Вот сымында тӧлысь. То есть татӧн колӧ ставсӧ арталны, медым вӧлі сы кодь автоматыс, мед сійӧ лыйсьыс, и сійӧ мед нинӧм эз тыдав проводъясыс, и кыдзи сійӧ вӧчӧма пытшкӧсас двигательяс ставсӧ. То есть ставсӧ вӧчӧма тайӧ шыбласысь. Этія консервбанка, пытшкӧсас жугалам, мыйкӧ сета китайскӧй машинаысь двигатель шуис. Тайӧ уже розеткаясысь, это тумблеръяс, жугалам тумблеръяс. Тайӧ мыйкӧ, это консервбанкалӧн открывашкаяс. То есть ставсӧ шыбласысь вӧчны позьӧ зэв мича торъяс. Дерт, позьӧ чужны зэв сямлуна мортӧн. Но некод кӧ тэнӧ колана туй вылӧ оз сувтӧд, енбиалуныд ӧдйӧ и кусӧ. А мукӧдлӧн сямлуныс узьӧ зэв пыдын. Да колӧ сійӧс садьмӧдны. Тайӧ уджсӧ ас вылас босьтіс Пожӧгсӧ содтӧд велӧдчӧмлӧн шӧрин. Тані тӧлка челядьӧс велӧдӧны ассьыныс сямлунсӧ вуджӧдны вӧчасторъясӧ. Ті асьныд аддзанныд, мый уджъясыс миян челядьлӧн абу лёкӧсь. Восьтыны кӧ достижениеяс, миян челядь быд во петкӧдчӧны быдсяма сикас конкурсъясын, зэв бур достижениеясыс. Воддза во миян кык челядь веськалісны даже «Орлёнокӧдз». Миян Шахов Миша даже получитіс премия Владимира Путина. Потому что достижение сійӧ на российском уровне первое место, сійӧ век кыдзкӧ мыйкӧ, ну, отмечайтлісны. А Денис Игнатов второе место асьсӧ, потому что сам возраст чуть-чуть эжжык, наверное, вӧлі сылӧн, конечно, вӧлі просто пока диплом и ценный приз, памятный приз. Тайӧ шӧринӧ челядь волӧны и гожӧмнас. Кыскӧ пӧ татчӧ, кияс удж корӧны. Поводдяыс тшӧтш лӧсялана, зэрӧ. Горт гӧгӧр вӧчны нинӧм оз шогмы. Каждая тема с основой зэв интересная. И зэв ёна кӧсъя велӧдчыны водзӧ вӧчасьнысӧ. Первойсӧ ме татчӧ веськалі мастер-класс вылӧ, тшӧксӧ ветлӧ мама, просто для интереса. Вӧчлі ме сэки дзоляник корзинка. Сэсся решиті 10 класс 1 сентября ветлыны. Вот сэсся кыкӧд во ме ветлі тайӧ кружок вылас, и зэв уна торъяс велалі. Вот тані татшӧм доз, например, кужа вӧчны, лэбач, юркышъяс да сэтшӧм посниторъяс. Татчӧ вайӧдіс менӧ батьӧй, мастер морт жӧ. Ме ветлі татчӧ кумкӧ. Нёль во сайын, наверно, кужа. Татчӧ кажитчӧ тӧдныс, мыйла вӧчалӧм позьӧ да, сэсся выставкалы нуӧдам да. Каждӧй тӧдныс грамотаяс да мый да, мый да. Шӧринын воссьӧны и выль кружокъяс. Колян восянь челядьӧс заводитісны велӧдны дӧраысь аканьяс вурны. Нывъяслы пӧ зэв ёна сьӧлӧм вылас воӧ татшӧм вӧчӧмторйыс. Ми челядькӧд уджалам киӧн, вурсям, вурим то кутшӧм чачаяс. Тайӧ мый нин коли, миян челядь зэв уна экспонат нуисны нин гортаныс. И таво ми ещӧ велӧдчим пысьыны, вӧчалім, кывӧм вот татшӧм посниник чачаяс, кодкӧ, дерт, ыджыдджыкӧс босьтіс, кодкӧ смелмӧдчис, да, вот, босьта ыджыдӧс и всё. Вӧчалім дӧраысь татшӧм аппликацияяс. Так, миян программаын ещӧ вӧліны, ну, лоскутное шитьё, там мый нин коли, прихваткаяс, салфеткаяс вӧчалім. Так, миян нывъяс, босьтчылім таво ленточкаясӧн вышивайтчыны. Ну, да, сирень миян. Тайӧ перчаточнӧй куклаяссӧ ми вӧчлім Выль во кежлӧ. Тайӧ миян Дед Мороз вӧлі. Челядь зэв ёна тайӧн радейтӧны. Особенно дзебсясьӧмысь ворсны, мед кукла корсяс. Шӧринас уджалысьяс оз вунӧдны и история йылысь. Налӧн ичӧтик музейын чукӧртӧма уна аслыспӧлӧс экспонат. Мукӧдыслы пӧ 100 воысь нин уна. Та музейас и вайлам и садикысь челядьӧс, и школаысь волӧны экскурсиясӧн. Ӧні татшӧм пестеръяссӧ оз нуӧдны. Ӧні всё равно ёна мыйкӧ кокни да кывӧны. Кутшӧмкӧ и сылӧн и весыс, видлан кӧ, кокни. Но тайӧ кывӧмаӧсь сэтшӧм добротнӧя, мый, но вон колӧкӧ тайӧ мыйкӧ сёванӧн. Тайӧ век на сохранитчӧма. И, скорее всего, если кыткӧ ысӧдыштны да ремонтируйтыштны, тайӧ век на одзик кежлӧ бы служитіс. Вӧлі миян тоже Ыргӧнысь самовар, вайліс Нина Васильевна. Сійӧ вӧлі датированнӧй, кадыс сылӧн вӧлі 1834-ӧд восяныс экспонатыс. К сожалению, сійӧ экспонатыс ӧні абу тайӧ музейас. Но мен кажитчӧ, тайӧ мӧд Ыргӧн самоварыс колӧкӧ тоже нин, колӧкӧ сійӧ возраста. Тайӧ век на действующӧй. И водзын такӧ вӧлі, коді колӧкӧ помнитан на, лёмъя лязъяс, вот, именно кос лёмъяссӧ тайӧн позьӧ на изны, дрыбитны. Таысь, конечно, оз пет пызь. Петас гырысь мыйкӧ, гырысь шыдӧс. Но тайӧ ас кадӧ вӧлі зэв колана тор, изны быд семьяын вӧлі. Эм Пожӧг сиктын и тӧдчана композитор Михаил Шахов. Мужичӧй тшӧкыда петкӧдчӧ «Василей» вылын. Сійӧ висьталыштіс миянлы аслас творчество йылысь. Да, тайӧ действительно «Василейас» ми тоже участвуйтім. Кывъяссӧ гижис менам ныв Мария Шахова, музыкасӧ гижи ме. Песнясӧ, сьыланкывсӧ сьыліс миян Вера Булышева, зэв тӧдсаӧсь ставныслы, действительно бур сьылысь. Петкӧдчӧ, ме думайта, да, эг лёка. Кажитчӧ зрительясыслы, босьтім призовӧй места, мӧдӧд места босьтім, сійӧ, ме думайта, да, республиканскӧй фестивальын сійӧ абу лёк. Кывъясыс Василий Лодыгинлӧн, музыкаыс аслам. Культура керка бердын эмӧсь и йӧктан-сьылан коллективъяс да КВН котыр. И тайӧ став нырвизьсӧ кутӧ ас киын сӧмын ӧти морт, Екатерина Уляшова. Менам нёль коллектив, Кыдзи шусяна коллективыс? «Журавушка», «Капелька», «Йӧлӧга» и «Задоринка». А мыйӧн найӧ торъялӧны тані? Ну, миян театральный коллектив, танцевальный коллектив, вокальный ансамбль. Ӧні тулыснас восьтім КВН, «Жбырган Дарьяяс». И выступайтім, и первойысь выступайтім, и босьтім мӧдӧд места Помӧсдинаын. Но торйӧн нин Пожӧг сикт озыр гижысьясӧн. Тан чужисны да заводитісны гижны Пётр да Борис Шаховъяс, Сандрик Микол да Сандрик Ёгор, Александр Лужиков. Ӧнія кадӧ вичкодор му сідзжӧ озыр перекӧд ёртасьысь йӧзӧн. Пыр чужӧны выль нимъяс: Анжела Ильина, Мария Шахова, Лия Мартишева, Екатерина Битнер. Но быд том гижысьлы колӧ бур веськӧдлысь, медым индыны тырмытӧмторъяс вылӧ да корсьны аслыспӧлӧс гижан нырвизь. Татшӧм отсасьысьӧн уна том гижысьлы лои Елена Игнатова, коді том дырйиыс пырлӧма ӧти гижан чукӧрӧ Эдуард Тимушевкӧд да Александр Лужиковкӧд. А велӧдысьяснас вӧлӧмаӧсь Нина Куратова, Иван Торлопов да Егор Рочев. Ме, дерт, гижысь эз пет. Но сійӧ тӧдӧмлунсӧ, сійӧ сямсӧ ме аслам олӧмын эг жӧ, кыдз шуасны, вошты. Сы вӧсна ме уджала школаын творческӧй челядькӧд. Эм миян петкӧдчӧмъяс. Медводдзаыс вӧлі Чолӧм Куратов, кодӧс вӧлі сиӧма Иван Алексеевич Куратовлӧн юбилейкӧд, йитӧдын вӧлі лэдзӧма. И вот таво ещӧ ӧти сборник петіс, кытчӧ веськалісны, значит, гижӧдъясыс и менам велӧдчысьяслӧн. Петавлісны сэтшӧм сборникъяс, кыдзи «Тільгун», Эжва йывса том гижысьяслӧн кывбуръяс да висьтъяс, «Качай», Эжва йывса том гижысьяслӧн висьтъяс да кывбуръяс. Ачым ме ассьым кывбуръясӧс йӧзӧдлывла корсюрӧ газет лист бокъяс вылын, но ёнджыкасӧ, позьӧ шуны, гашкӧ, гижа аслым вылӧ. Бӧръя кывтӧ водзвыв пӧ эн шу, эн овтан, мый дзикӧдз чужан му. Овны татчӧ бӧрсӧ он нин во, коми сёрни нуӧдысь он ло. Коркӧ важӧн шуліс ыджыд мам, мый быд мортлӧн аслас олан сям. Мед пӧ бӧрйӧ бокысь оланін, но век пыдди пӧ кутӧ чужанін. А вот коді эшсӧ нин оз тӧд, оз кут мунны водзӧ олан рӧд. Доя кывны кутас вӧчлӧм грех, локтас прӧща корны ачыс сэк. Вой — экспедициялӧн пом. Зэв на абу окота мунны тайӧ восьсасьлӧма йӧз дорсьыс да сӧстӧм сынӧда вӧр-васьыс. А кадыс пыр кылалӧ Эжва юкӧд ӧттшӧтш да пыр вайӧ сиктлы кутшӧмкӧ вежсьӧмъяс. Вежсьытӧг кольӧ сӧмын сиктса олысьяслӧн ас чужан му дорӧ ыджыд муслун.